Everyone, please welcome the chairman and CEO of One Championship and newly minted BJJ Black Belt, Mr. Thank Chatri thank you Sityodtong สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ Oh, it's great to have you here in our virtual press conference. Okay, so first question right away. Chatri, first of all, congratulations on the huge success of 168 in Denver. You recently returned from the event in the United States. What was the reception like for One Championship there? And how did it feel to have a main event featuring two Muay Thai athletes on a show that performed so well? It was outstanding. We more than doubled our ticket sales. We effectively sold out the whole stadium. And this is the NBA Denver Nuggets. And I think it was like 95% or something like that sold out. So it was incredible. I mean, the reception we received by American fans. I think Super Lek got the loudest standing ovation from by the fans. When he came out for his walkout, and also, yeah, it was just electric. I mean, yeah, it was just the stadium. We actually had some broadcast issues, lighting, so the stadium was darker than normal, just because we had some lighting difficulties. But if you were there at the stadium, it was just mind blowing. Just the energy, the capacity crowd. It was just incredible to watch and be a part of. Yes เดี๋ยวคำถามแรกนะครับที่เราถามคุณชาตรีก็คือในเรื่องของงานที่เดนเวอร์นะครับอยากจะถามกันเรื่องของกระแสตอบรับซึ่งตัวคุณชาตรีได้ตอบว่ามันมีกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับผมในการขายตั๋วเนี่ยก็ขายได้ถึง95%แล้วมีการดับเบิลเซลล์การขายตั๋วด้วยแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีแฟนๆชาวอเมริกาที่ลุกขึ้นลุกขึ้นปรบมือต้อนรับนักกีฬาจากหลากหลายชาติด้วยกันทีเดียวนะครับผมแต่ว่าในงานนั้นครับผมจริงๆแล้วอาจจะมีเรื่องของ technical difficulty ในเรื่องของแสงนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเปิดแสงทั้งหมดเนี่ยก็จะได้เห็นว่าความเต็มของคนดูที่อยู่ในสนามนั้นมีมากขนาดไหนนะครับผม from our media first we go to Nick Atkin from Bangkok Post Nick take it away Thanks, Frank. Hi, Chatri. First Hey, question. I just wanted to ask that one of the big talking points is of this event is obviously that Superbon beat Smoke and Joe. Where does that leave Joe and Tawanchai? Would you consider putting Superbon in against Tawanchai? Say if he knocks out Smoking Joe, or if Smoking Joe is injured, have you considered that at all? This fight happened. We made this fight because Tawanchai was still not in 100% shape a month ago. I think he just started training, and we weren't sure if he would be able to compete for 169. So that was kind of like the thought process of keeping the title contention active. And kudos to Joe that he accepted the fight. But we were not sure, and we're still not confident Tawanchai will be ready for Atlanta. We don't know. I haven't gotten the latest update, but this was from several weeks ago when we booked the fight for Joe Nuttlewood and Superbon. At that time, Tawanchai was still recovering from his injuries, so we were not sure. So that was why again, I was not talking to that. I mean, my team was telling me all this. I haven't talked to Tawanchai. I haven't talked to Siakak at all for a few months at least. So I don't know exactly what's going on right now. But for now, yeah, I think the winner will take on Tawanchai. I think that's a natural. Yeah. ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามจากนิกแอดคินส์นะครับจากบางกอกโพสต์อยากจะถามคุณชาตรีในเรื่องของไฟท์ในวันศุกร์นี้ครับซูเปอร์บอลกับโจนารวุฒินะครับผมอยากจะถามว่าใครก็ตามที่ชนะหรือใครก็ตามที่โดนน็อกเอาท์มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปชิงเข็มขัดกับตัวตะวันฉายแทนในรายการที่แอตแลนตาไหมซึ่งคุณชาตรีตอบว่าในตอนนี้ครับผมการที่เราขึ้นไฟนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับผมเรายังไม่แน่ใจว่าตัวตะวันฉายนั้นมีความพร้อมมากแค่ไหนแต่คุณชาตรีนั้นก็ยังไม่ได้รับอัปเดตล่าสุดจากทีมนะครับผมแต่ว่าก็แน่นอนครับผมคุณชาตรีนั้นต้องการที่ให้มีการชิงแชมป์เกิดขึ้นทำให้มันมีความมี alive ในเรื่องของranking ตรงนี้ไว้ก็อยากจะขอบคุณโจครับที่รับไฟนี้เข้ามาต่อยในรายการวันศุกร์นี้กับเรานะครับและแน่นอนครับใครก็ตามที่จะเอาชนะกันได้ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์บอลหรือโจถ้าใครชนะก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปต่อยและชิงแชมป์กับตะวันฉายแทนครับ Okay, next we got Mr. James Goiter
from SIMP MMA. And the question he submitted is, it was just announced that One Friday Fight will be the backdrop to the upcoming movie, The Beast in Me, starring renowned actor Russell Crowe. Bangkok, and especially Muay Thai, has played a role in many Hollywood films. What will be different about this one? Russell Crowe and his team approached our team at One several months ago. And through all the discussions, Russell Crowe, in addition to Dave Frigerio, are actually writing the script. And there was a very strong interest in One Championship being a part of the storyline. So this is not just a cameo. The storyline, Russell Crowe is an ex-fighter turned coach in One Championship. His student is going to come back and fight in One Championship, who used to be a world champion in One Championship. And he's coming back because his brother got injured by an illegal blow in One Championship. And so there's a whole drama, the whole movie, is interwoven. And the production begins on December 6th, and it culminates at the January 24th event at Impact Arena, where they will shoot, a live sequence within the live event, and try to create as much authenticity to the storyline as possible. I was very impressed when I met with the producers and their vision for the movie. A Hollywood blockbuster A-list actor like Russell Crowe, who's part of writing and producing the movie. This has all the makings of a massive global blockbuster hit. So we're very, very excited, and they've been very. It's been a real partnership, I would say, and we have input on the script and all, just to make sure that there's authenticity to the storyline as a fighter, but also the fight community, and of course the authenticity of One. So you're going to see a lot of our superstars, in the movie. You're going to see maybe some gym owners, some promoters. You're going to see some Muay Thai fighters there. And I specifically asked for the final scene to be shot in Thailand. So I'm very excited. I'm doing everything in my power to bring Thailand to the world stage of sports and business, and of course, bringing Muay Thai and One to the world. So the fact that a blockbuster, A-grade Hollywood movie and with a A-lister star is just a dream come true for me, and I think for Thailand too. โอเคครับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามคุณชาตรีเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่เพิ่งประกาศไปไม่นานนะครับเรื่อง The Beast in Me นะครับผมที่จะมีนักแสดงนำอย่าง Russell Crowe นะครับผมที่จะมาถ่ายทำในประเทศไทยในการที่จะมาถ่ายทำในครั้งนี้เนี่ยครับผมจะมีความแตกต่างจากภาพยนตร์เรื่องอื่นของฮอลลีวูดอย่างไรบ้างเพราะว่าทั้งกรุงเทพและมวยไทยก็ถูกใช้ในภาพยนตร์ฮอลลีวูดมาหลายเรื่องนะครับซึ่งตัวคุณชาตรีตอบว่าครับทางทีมงานของ Russell Crowe เนี่ยเข้ามาติดต่อทีม One Championship เมื่อประมาณ 2-3 เดือนก่อนนะครับผมก็มีการคุยกันในเรื่องของการอยากจะผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้และต้องการที่จะให้วันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวไม่ใช่แค่แบ็กดรอปเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเลยและเรื่องราวเนี่ยครับผมจะมีความประมาณว่าตัว Russell Crowe เนี่ยเคยเป็นอดีตนักต่อสู้ที่หันตัวมาเป็นโค้ชและคราวนี้เนี่ยก็ฝึกนักมวยรุ่นต่อไปนะครับแล้วการถ่ายทำเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นจะมีถ่ายหลักๆเนี่ยอยู่ที่ตอนวันที่ December 6 แล้วก็ที่ Impact Arena มกราคมวันที่ 24 ซึ่งทางทีม One Championship เนี่ยครับผมก็มีการร่วมมือกับทีมโปรดักชันของ Russell Crowe ที่สร้างความเสมือนจริงที่สุดนอกจากที่จะต้องการให้มีภาพที่เสมือนจริงแล้วยังมีการเช็คในเรื่องของสคริปต์เราต้องการให้มีความเหมือนจริงและ capture what is One Championship ลงไปในเรื่องนี้ด้วยตัวคุณชาตรีนะครับผมรู้สึกประทับใจอย่างมากกับทีมงานของคุณ Russell Crowe นะครับผมเพราะว่านอกจากที่จะได้ลงในรายละเอียดเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ยังได้เห็น potential ที่จะกลายเป็นหนังเป็น blockbuster ระดับโลกอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับคุณชาตรียังบอกครับผมว่าในฉากสุดท้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยคุณชาตรีเขา make sure ว่า
จะถ่ายทำที่ประเทศไทยคุณชาตรีครับบอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาตลอดพยายามจะผลักดันประเทศไทยนั้นให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้คนรู้จักไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมืองไทยแล้วก็เป็นการซัพพอร์ตบิสเนสหลายๆอย่างด้วยและแน่นอนครับในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีฟีเจอร์หลายๆคนไม่ว่าจะเป็น global superstar นักกีฬาของเราหลายๆท่านหรือแม้แต่จะเป็นโปรโมเตอร์หรือว่าเจ้าของจิมที่จะทำงานร่วมกับเรามาอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับผมโอ้ Yeah, so the movie is going to be shot in America, Australia, and Thailand. อืมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะถูกถ่ายทำที่3 ประเทศด้วยกันนะครับผมอเมริกาออสเตรเลียและประเทศไทยครับ Okay, next question from the media is Nick Atkins. Please take it away. I'm back again. Just tied into that announcement of the movie was also this news that the quarterly temple shows for Friday fights are going to be at Impact Stadium now. How did that decision come about, and how long have you been wanting to move those big Friday shows to a bigger stadium? We have booked Impact Arena for next year. Based on sponsors and advertisers who wanted more space to envelop their brand, both on stage and in the arena, and then obviously on broadcast. So that was a major driver. We heard from a lot of agencies and a lot of brands who wanted it, but also, to be honest, the One Friday Fights quarterly tentpole have been sold out so quickly. We're very confident we can sell out Impact Arena once a quarter now, just based on the demand we see, right? There's a lot of reasons for why. I would say the initial reason started off as the brands and agencies wanted, a grander stage, the typical one championship stage. And then on top of it, we were selling out the quarterly tentpoles. And I think, it's a great way to showcase every quarter, 195 countries live broadcasts and One Friday Fights Asia prime time, as a differentiated product. So that's, I think, how we're thinking about things. Nothing is rock solid in stone, though. I want to reiterate, it's a moving target. It may be 2 shows, it may be 6 shows, it may be monthly shows out of Impact. We're not sure yet, but we do think right now, we have planned for a minimum of 4, but I would say that's a flexible number still. โอเคคำถามนี้นะครับผมเป็นคำถามจาก Nick Atkins นะครับผมถามในเรื่องของศึกใหญ่ของรายการวันลุมพินีของเราที่ในปีหน้าจะมีประกาศแล้วว่าจะไปจัดที่ Impact Arena ถึง4 ครั้งด้วยกันนะครับผมอะไรเป็นสิ่งที่ช่วยในการตัดสินใจในการที่จะย้ายจากสนามมวยลุมพินีเทมโพของเราทุกครั้งเนี่ยไปจัดที่ Impact Arena ซึ่งคุณชาตรีบอกว่าตรงนี้นะครับอย่างแรกเลยเป็นการทำงานร่วมกันกับทาง Advertising Partner แล้วก็ทางสปอนเซอร์อย่างแรกเลยครับพวกเขาเนี่ยทางสปอนเซอร์เนี่ยต้องการพื้นที่ที่มากกว่าเดิมในการที่จะมา develop แบรนด์ต่างๆหรือมาทำลง marketing กับทาง One Championship นะครับทั้งในเรื่องของภายนอกสนามและภายในสนามด้วยนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดดูจากประวัติที่ผ่านๆมาเทมโพของเราทุกครั้งขายหมดทุกครั้งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชาตรีมีความมั่นใจอย่างมากครับว่าเราสามารถที่จะขายศึกใหญ่ของเราเทมโพเนี่ยที่ Impact Arena ได้อย่างง่ายดายเหมือนกันที่จะมีสิทธิ์ที่จะโซลเอาท์ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมเราเป้าหมายไว้ว่าที่จะตั้งเทมโพเกิดขึ้นในที่ Impact Arena เนี่ย4 ครั้งแต่ตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัวเลขที่ flexible ได้อยู่ครับผมขึ้นอยู่กับกระแสตอบรับอาจจะมากกว่าเดิมก็ได้ครับผมในอนาคตครับ Okay next we got a question from คุณพรชัยลุมพินี X มวยไทย7 สีต่อไปนะครับผมขอเชิญคุณพรชัยครับลุมพินี X มวยไทย7 สีเชิญครับขอบคุณแฟรงค์ครับแล้วก็สวัสดีครับบอสชาตรีอยากจะถามคุณชาตรีครับในกรณีคู่ของทานซินกับทาเครุหลายๆคนก็อาจจะมีความเห็นว่าทาเครุค่อนข้างที่จะเหนือกว่าค่อนข้างเยอะเนาะแต่คราวนี้ผมยังเชื่อครับว่าด้วยความเป็นวันต้องมีอะไรสักอย่างซ่อนอยู่คุณชาตรีพอจะบอกถึงความพิเศษของมวยคู่นี้ให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับโอเคอันที่หนึ่งทาเกรุเขาบอกว่าเขาเอาคู่ชกอันตรายมากแล้วก็เขาเอาชก
แล้วก็สำหรับแมตช์เมคเกอร์ของเราคิดว่ามวยบู๊มวยที่เดินจะชนกับเทเกรุมันดีที่สุดเพราะว่าเทเกรุมันสไตล์ของเขามันมวยบู๊ใช้อาวุธใช้หมัดเอ่อหมัดหนักฮุกแล้วก็ชอบเตะเจาะยางอันนี้แล้วก็ทางทันซินเขาเป็นยังเด็กอยู่แต่มันสดกว่าแล้วก็อาวุธคมมากอ่ะเตะหนักมากและในกติกาคิกบ็อกซิ่งโอเคทาเครุอาจจะมันอาจจะได้เปรียบแต่ทุกไฟท์ถ้าเกิดเราเจอแบบมวยสดกับมวยตำนานบางทีนะมันไฟท์แบบนี้จะเป็นยอดเยี่ยมจริงๆสุดยอดมันเพราะว่าตำนานต้องป้องกันชื่อเขาแต่มวยมวยคนที่มวยใหม่เขาต้องพยายามเขามีใจสู้เยอะเพราะว่าเขาอยากมีชื่อดังด้วย Okay, this question is asking about Tansen versus Takeru. Now, a lot of people have said that Takeru is far better than Tansen. He wants to know the opinion of Mr. Chatri. What is behind the decision of matchmaking between Tansen and Takeru, especially in kickboxing rule set? Mr. Chatri answered that Takeru, first of all, is a very aggressive fighter, and he asked to fight with a dangerous fighter. And especially Takeru have a forward aggressiveness kind of style, and he likes to throw these powerful leg kicks and kicks. And now Tansen, even though he is a younger generation, doesn't have as much experience as Takeru, he have a very accurate weapon and always show his aggressiveness to fight. So this matchup is perfect for each other because both of them has similar style. Now, even though this is fighting in kickboxing rule set, Takeru have a reputation to protect. And now with a newcomer like Tansin, these new guys have he is hungry to have a reputation or to earn fame for himself as well. So this is going to be a spectacular fight to looking forward to. Okay, next we got a question from Ikatepna. Sawadika, Mr. Chatri, Yes. Tanshi Ekaterina. Yes. I live in Russia. Chan Phut Phasa Angrit Nitnoy. Okay. Help me, please translate. Yes, of course. Елена Лаптева. Мистер Чатри, поздравляю вас с получением черного пояса по бразильскому джиу-джитсу. И ваши достижения в спорте мотивируют и спортсменов, и болельщиков, чтобы не только заниматься единоборствами, но и одерживать победы над самим собой. Hi, Mr. Chatri. So first of all, Miss Ekaterina would like to congratulate you for receiving the black belt in. Nice, thank you. Yeah, she's sending you a big congratulations. Thank you for that, and she's saying that both your participation and the way you talk about the sport is a big motivation for everyone, for the fighters and for the fans around the world watching. I appreciate that. I love martial arts, and I think our athletes and our fans know. Да. Говорит, спасибо большое, очень приятно от вас слышать, и то, что мистер Чатри очень уважает спорт. Я хочу вот что спросить. У ВАН сейчас выступает много российских бойцов, и в их числе Камран Набатита, Герхалилов, кстати, он мой тренер, Анатолий Малыхин и другие. Как вы в целом оцениваете выступления российских бойцов в ВАН, их потенциал, и есть ли в планах провести турниры ВАН в России? Спасибо. Okay, so currently One Championship has lots of Russian fighters, quite a few renowned names, one of which Ekaterina actually trains with herself personally. And Yes. the question is there any future with One Championship having an event in Russia? Yeah, I would love to throw an event in Russia. So we're definitely looking at the potential opportunity to throw an event in Russia. As you said, we have a lot of Russian amazing fighters. I love Russia. I love the culture. I love the people.
And clearly Russians are some of the best fighters in the world. It doesn't matter what discipline, in kickboxing and Muay Thai, in grappling and in MMA. So I think we would have a huge success in Russia because of our Russian superstars. So yeah, I definitely see in the future Russia definitely a big event in Russia. Okay, thank you. Да, мистер Чатри говорит то, что он очень уважает русских бойцов, то, что у нас в России реально очень много очень хороших, сильных бойцов в разных видах спорта. И так как очень много русских бойцов в One Championship, в будущем обязательно есть какие-нибудь планы на организации спорта там, от One Championship. То есть планы провести турниры в России есть? Есть, на будущее точно есть. Капкунак ха, макбак. ขอบคุณครับ Thank you. Thank โอ you. เคนะครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามจากสื่อมวลชนรัสเซียของเรานะครับผมคำถามแรกครับเขาอยากจะยินดีกับคุณชาตรีในเรื่องของการที่จะได้ BJJ Black Belt ไปล่าสุดนะครับผมแล้วก็ยังบอกว่าคุณชาตรีเนี่ยเป็น motivation เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนทั่วโลกนะครับซึ่งคุณชาตรีบอกว่าแบบตัวของเขาเองนั้นก็มีความชื่นชอบและความรักใน martial arts ศิลปะการต่อสู้มาตลอดแล้วนะครับผมคำถามที่สองครับในวันแชมเปี้ยนชิพครับหลังๆเราจะเห็นได้ว่ามีนักมวยชาวรัสเซียนักกีฬาชาวรัสเซียเนี่ยมากมายเลยเหลือเกินแล้วก็อยากจะถามคุณชาตรีว่ามีความเป็นไปได้มากขนาดไหนที่จะจัดรายการของวันแชมเปี้ยนชิพที่ประเทศรัสเซียครับซึ่งคุณชาตรีตอบว่าแน่นอนครับผมมีความเป็นไปได้แน่นอนรัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่คุณชาตรีชอบวัฒนธรรมชอบไฟเตอร์ที่ชอบนักกีฬาที่มาจากประเทศรัสเซียนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชาตรีเชื่อว่ารัสเซียเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆมีโอกาสอย่างแน่นอนครับผมที่จะไปจัดรายการวันแชมเปี้ยนชิพที่ประเทศรัสเซียเพราะว่าประเทศรัสเซียเนี่ยมีนักกีฬาที่เก่งมากๆในทุกๆกติกาเลยไม่ว่าจะเป็นคิกบ็อกซิ่งมวยไทยกราปลิงทุกกติกามีนักกีฬาเก่งมากๆมาจากรัสเซียนะครับผมเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ครับ Okay, next question we got Andrew Whitelaw from SCMP MMA. A pertinent question at the moment is, can anyone stop Superlek? His hit list is unreal. Takeru obviously says he wants to earn that rematch down the line. Would love to hear your take on it. Who's going to stop Superlek? If you ask me, I think Superlek is the number one pound for pound striker on the planet today. Just his fight IQ, his power, his ability to adapt his game to whoever, and he also, he's very active. I have to say, he's one of the fighters on our roster that genuinely never turns down an opponent, never asks for an easy fight. He accepts every fight we give him. And I think he's, learned the nutrition piece. He's hired, obviously, a nutritionist to help him make sure that he is able to cut weight healthily, throughout training camp. And, he's elevating his sports science as well. So I think he's doing all the right things, combined with the fact he's only 27 years old. He's a monster. So I think right now, his confidence is sky high right now, and he's sharp as ever. So I do think Nico is next for Superlek. That's the fight that I'd like to see the most. Of course, there are a lot of other fights. I'd like to see Superlek versus Rodtang too. But I think the next fight is Nico has been waiting long enough. Nico has earned it. And I think the world wants to see him. I mean, Nico is a giant bantamweight. And I'm very curious to see how Superlek handles that size and power of Nico. I do obviously think Superlek technically is at a different level than Nico, but Nico has power. Nico has size. Nico has heart. So these are very dangerous things. It doesn't matter if someone's technically better than you. One big bomb by Nico, his right hand or right elbow, and it doesn't matter who you are, you're going to go out. ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามจาก SCMP MMA นะครับอยากจะถามเกี่ยวกับตัวซูเปอร์เล็กครับหลังจากที่ซูเปอร์เล็กได้รับชัยชนะล่าสุดในประเทศอเมริกานะครับผมอยากจะถามมาคิดว่าตอนนี้คุณชาตรีคิดว่า
ใครสามารถจะมีโอกาสขึ้นไปต่อกรกับตัวซูเปอร์เล็กได้หรือสู้กับซูเปอร์เล็กได้ซึ่งคุณชาตรีตอบว่าตอนนี้นะครับผมซูเปอร์เล็กคือ number one striker บนโลกเลยครับปอนด์ต่อปอนด์นะครับผมไฟท์ IQ ของเขาก็สูงมากๆนอกจากไฟท์ IQ แล้วเนี่ยเขามีความสามารถในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนเกมบนเวทีได้อย่างง่ายดายนะครับผมตอนนี้เนี่ยนอกจากนี้เนี่ยตัวของซูเปอร์เล็กนั้นยังจะมีในเรื่องของการนำนักโภชนาการเข้ามาช่วยดูในเรื่องของการทำน้ำหนักด้วยนะครับผมแล้วก็มีการใช้วิทยาศาสตร์ทางการกีฬานะครับเข้ามาช่วยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยถูกต้องด้วยตอนนี้เพิ่งอายุ27ปีเองนะครับแต่คุณชาตรีบอกว่าต่อไปครับผมไฟท์ที่น่าจะเกิดขึ้นคุณชาตรีมองไว้ก็คือนิโก้คาริโลครับผมหรืออาจจะเป็นตัวซูเปอร์เล็กเจอกับรถถังภาค2นะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นการเจอกันระหว่างนิโก้กับตัวซูเปอร์เล็กก่อนคุณชาตรีบอกว่าตัวนิโก้เนี่ยครับผมเขามีพลังมีเป็นคนที่มีร่างกายใหญ่กำยำมีพลังมีสปิริตไฟเตอร์สูงมากแต่ตัวของซูเปอร์เล็กนั้นก็มีชั้นเชิงที่สูงมากกว่าตัวนิโก้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่น่าจะเป็นไฟที่น่าดูมากๆเลยครับผมโอเค next we got a question from James Goiter from SCMP MMA. Take it away. Hi there. I wanted to ask Chatri, it seems we've been talking about the possibility of Rodtang fighting Takeru for years now. Their schedules seem to be aligned with both of them having fights coming up in the coming weeks. Do you think the stars have aligned for you to finally make that match? And do you feel that both of them really need to win if it's going to happen? Yes. If Takeru wins on Friday and Rodtang wins his next fight, 100% Rodtang and Takeru are fighting. They've agreed to the fight already. We have a date. We have a venue. We're just not announcing it yet because we want to see the outcome. Actually, Takeru and Rodtang are so confident they actually they've already signed bout agreements. So they're ready to go. They're ready to face each other. But I wouldn't count their chickens before they hatch, right? They've got some tough fights ahead. But yes, they're ready to go. They've both agreed and signed to fight each other as their next fight. ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามจากเจมส์กรอยเดอร์นะครับจาก SCMP MMA นะครับผมอยากจะถามถึงความเป็นไปได้ของการเจอกันระหว่างตัวรถถังและทาเครุครับถ้าเกิดทั้งคู่ต่างชนะนะครับซึ่งตัวคุณชาตรีบอกครับผมแน่นอนครับผมคุณชาตรีอยากจะเห็นตัวรถถังและทาเครุมาเจอกันนะครับผมถ้าทั้งคู่นั้นชนะอันที่จริงแล้วครับทั้งคู่นั้นมีการตกลงกันแล้วด้วยว่าพร้อมที่จะเจอกันและมีการเซ็น agreement เรียบร้อยแล้วว่าจะเจอกันในอนาคตแล้วแถมยังมีวันที่และสถานที่ด้วยแต่ตอนนี้เรายังไม่ประกาศเพราะว่าเราจะต้องรอดูผลการแข่งขันของทั้งคู่ก่อนนะครับผมซึ่งไฟนี้นะครับผมเป็นไฟที่น่าจับตามองมากๆเลยครับผมในอนาคตครับ Next question we got Wadim. I want to ask about heavyweight fighters. Francis Ngannou, John Jones, and Anatoly Malykhin will fight in October and November. And what are your expectations? And do you think that Malykhin is best heavyweight in the world right now? Yes, 100% Anatoly Malykhin is the best heavyweight on the planet right now. He's 14-0 with 100% finish rate. He's a former Russia national team wrestler, very high level grappler. And he has one punch KO power. He's very, very athletic, very fast. And he's unstoppable. If I'm not mistaken, he hasn't lost an MMA fight, even in the amateur ranks. He didn't lose a fight. He hasn't lost in the pros, and he'll fight anybody. So yeah, I think Anatoly for sure is the best heavyweight on the planet by far. I think right now, if you look at the other organizations, their heavyweight divisions are not as strong. So I think Anatoly is the best for sure. And if we will talk about techniques and tactics and game plan, how do you imagine Malykhin's fight against Ngannou or John Jones? I think it's a very easy fight. I think for Anatoly to fight Francis, it's a very easy fight because styles make fights. Yes, Francis has very dangerous knockout power, but he has no ground game, right? He has no wrestling, and he has a limited. He's a blue belt in jiu-jitsu. Anatoly is a monster on the ground. Like I said, to be a former Russian national
team wrestler. This is very hard. You know, he's a best from Siberia. He's a killer. So I would see that, you know, Anatoly would do a quick double shot, take it on the ground very fast, and the fight would be over very quickly. I think Jon Jones would be a tougher fight, but I think Anatoly's power mixed with his athleticism, he's faster than Jon Jones. Jon Jones is longer than Anatoly, but Anatoly's faster and has better wrestling and more knockout power, more one-punch knockout power. But that would be a very fun fight. That's a very exciting fight. But again, I think Jon Jones said that he's going to retire after this fight, so he's at the very end of his career. I think Anatoly is only getting started. Anatoly is very fresh. He's finished everybody in front of him, so I think he would beat both heavyweights quite easily. ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ถามคุณชาตรีเกี่ยวกับตัวอนาโตลีฟและการเปรียบเทียบกันระหว่างตัวฟรานซิสแล้วก็จอห์นโจนส์นะครับคำถามแรกที่ถามคุณชาตรีก็คือคิดว่าตัวของอนาโตลีฟเนี่ยเป็น number one heavyweight in the world ไหมคุณชาตรีบอกว่าแน่นอนครับผมมาลาคินเนี่ยเป็นnumber one เพราะว่าของเขาเนี่ยมีการชนะมา14ครั้งและทุกๆครั้งที่เขาชนะเนี่ยครับเป็นชนะด้วยการ finish หรือเป็นการชนะด้วยการ finish ทั้งหมดเลยนะครับผมและนอกจากนี้เนี่ยตัวอนาโตลีฟเนี่ยยังเป็นทีมชาติwrestler ของรัสเซียด้วยนะครับตัวอนาโตลีฟนั้นมีความว่องไวนะครับแล้วก็มีพลังน็อกเอาท์ที่สูงมากๆแล้วนอกจากนี้เนี่ยมีกราวด์เกมที่แข็งแกร่งมากๆด้วยนะครับผมคราวนี้ครับคำถามถัดมาครับคิดว่าไฟท์จะออกมาเป็นยังไงครับถ้าเกิดตัวอนาโตลีฟมีโอกาสได้เจอกับฟรานซิสหรือว่าจอห์นโจนส์คำตอบแรกครับคงคิดว่าจะเป็นไฟท์ที่ง่ายมากถ้าเกิดอนาโตลีฟนั้นสามารถเจอกับตัวฟรานซิสเพราะว่าคุณชาติคิดว่าตัวฟรานซิสนั้นไม่มีกราวด์เกมเลยไม่มีทักษะในการจับปล้ำนะครับแถมตัวฟรานซิสเนี่ยก็ยังเป็นแค่BJJ Blue Belt อยู่นะครับผมส่วนอนาโตลีฟเนี่ยเขามีสกิลความใหญ่ความเร็วแล้วก็มีกราวด์เกมที่แข็งแรงมากๆนะครับแต่การต่อสู้กับจอห์นโจนส์เนี่ยคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะมีความสูสีกันและน่าจะเป็นไฟท์ที่สนุกเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็จะมีพลังที่เสมอกันมาเจอกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแต่ว่าตัวจอห์นโจนส์เนี่ยครับผมคิดว่าในไฟท์ถัดไปเนี่ยครับจะเป็นไฟท์เกษียณของจอห์นโจนส์แล้วแต่ตัวอนาโตลีเพิ่งเริ่มต้นเองนะครับผมตัวอนาโตลีนั้นไม่เคยแพ้ใครเลยในกติกา MMA แม้แต่เป็นลีกแอมเมเจอร์จนถึงตอนนี้ครับผม Okay, next we got question from Renjit. Renjit, please take it away. Okay, so we have a great card coming up featuring Muay Thai action. So a question related to India. We have seen MMA fighters from India competing in one championship. At the same time, there are many Indian fighters competing across Thailand in Muay Thai and securing wins as well. So when can we see Indian Muay Thai fighters getting a crack in one championship? Yeah, well, for sure. You know, One Friday Fights is a platform in search of rising talent who can be world champions in the future. Of course, a lot of world championship talent is already competing. I mean, you know, whether it's Lumpini champions or Rajnamar champions or WMC world champions, already competing in one Lumpini and One Friday Fights. But yeah, you know, the minute we spot talent in India that can thrive in the One Friday Fights environment, we definitely would sign them. Yeah, for sure. ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามมาจากเรนจิตนะครับผมถามเกี่ยวกับนักกีฬาของจากประเทศอินเดียครับในวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยก็มีนักกีฬาจากอินเดียมาแข่งขันแล้วก็อยู่ในสังกัดของวันแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ในช่วงหลังมาเนี่ยมีนักกีฬาจากอินเดียครับผมมาแข่งนอกจากที่มาแข่งวันแชมเปี้ยนชิพในกติกา MMA ยังมีนักกีฬาอินเดียเข้ามาแข่งขันในกติกามวยไทยที่ประเทศไทยด้วยคำถามคือในอนาคตจะมีโอกาสไหมที่จะได้เห็นนักกีฬามวยไทยชาวอินเดียที่จะมาต่อยในรายการของวันศุกร์ของเรานะครับผมหรือวัน Friday Fight หรือวันลุมพินีนะครับซึ่งคุณชาตรีบอกว่าแน่นอนครับผมในการที่เราถ้าเกิดเราเห็นโอกาสหรือเห็นนักกีฬาคนไหนที่มีความสามารถมากพอที่เข้าตาของเราก็พร้อมที่จะให้เขามีโอกาสต่อยในรายการวันศุกร์หรือวัน Friday Fight ของเราหรือวันลุมพินีของเราด้วยครับผม Okay next we got question from Abhishek. Hi Chatri, Saudi Cup, Namaste. Hi Abhishek. Chatri, I had a similar question regarding Muay Thai from Indian fighters competing in one championship. I wanted to know, like, is there a pipeline? Like, is there someone in one championship spotting talent from India as well? Yeah, because right now, a lot of Indian fighters are competing in Thailand and training in Thailand full time. We have seen last week results. Yes, we have scouts all over the world, across all disciplines, MMA, kickboxing, Muay Thai, grappling.
in every major country. And obviously, you know, in India, we're televised live on the biggest broadcaster, Star Sports in India and Hotstar. And so we have the biggest platform. We have Ritu Phogat, who just gave birth to a child, and so, you know, is going through motherhood right now, but she wants to come back by end of the year. She said she messaged me and wants to come back by end of the year. So it'd be great to welcome Ritu Phogat back. So yeah, it's just I think India, you know, 1.3 billion people. It's you just got to find the talent. There will be talent for sure in India. Yeah, from my understanding, you know, Indians really love Muay Thai now, and it's growing very fast in India, the popularity. So I think we'll see more and more Indians in one championship. ครับผมคำถามนี้นะครับมาจากอภิเชกนะครับผมถามเกี่ยวกับในเรื่องของpipeline ในการที่จะได้เห็นนักกีฬาชาวอินเดียมาต่อยในรายการของวันของเราโดยเฉพาะนักกีฬาอินเดียที่ต่อยในกติกามวยไทยนะครับมีในเรื่องของ pipeline มองไว้ยังไงบ้างซึ่งคุณชาตรีบอกว่าแน่นอนครับผมนอกจากนี้เนี่ยวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเรามีสเกลอยู่ทั่วทุกมุมโลกแล้วอินเดียเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่เราก็มีการสเกลหรือว่ามีแมวมองในการที่จะหาทาเลนต์ใหม่ๆเข้ามาร่วมกับเรานอกจากนี้เนี่ยครับผมในประเทศอินเดียเนี่ยเรารายการของวันแชมเปี้ยนชิพนั้นก็ถูกเผยแพร่ในรายการในช่องทีวีที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอินเดียด้วยอย่าง Star Sport แล้วก็ Hotstar นะครับแล้วก็นอกจากนี้นักกีฬาอินเดียยิงอย่างเรดูเนี่ยที่ล่าสุดก็เพิ่งคลอดลูกไปก็มีความพร้อมนะครับว่าที่อยากจะกลับมาต่อยในรายการของเราอินเดียครับเป็นมาร์เก็ตที่ใหญ่มากๆมีคนถึง 1.3 พันล้านคนแน่นอนครับผมเราจะต้องได้เห็นซูเปอร์สตาร์หน้าใหม่จากประเทศอินเดียมาต่อยในรายการของเราแน่เลยครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับแฟนๆชาวอินเดียก็มีความชื่นชอบมวยไทยมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับผมในปัจจุบัน Okay, next we got question from Raj. Take it away. Hello, Chatri. First of all, I would want to get your opinion on Jonathan Hagerty. Like, he had been a great champion before he lost to Super League. And Cameron Nabati has also said that he's going to call out Hagerty if he wins in one Friday fights this weekend. So just want to know your opinion on what's next for Hagerty, and would you put him against Nabati if Nabati wins this weekend? I think Hagerty is a great champion. I think he's still amongst the best pound for pound strikers on the planet. You know, one loss doesn't tarnish who Jonathan Hagerty is as an athlete or as a person. You know, you could see he was training the next week right away. He's always improving and leveling up. And he's got remarkable talent and he's got a remarkable mindset, you know. Mind you, Jonathan, he beat Sam A when he only had, I think, 12 or 14 fights. And Sam A had 400 fights. And Jonathan beat him. So it's very, you don't see that somebody with so few fights being able to fight somebody with so much experience and winning. Okay. Hagerty's a very special generational talent. I believe when all is said and done in his career, he'll go down as one of the greatest pound for pound strikers on the planet in history. That being said, you know, the bantamweight division in one is killer. Actually, every division is killer. You know, the 70 kilo division in kickboxing or Muay Thai is a bunch of killers. The best in the world. You look at the bantamweight of Muay Thai is best in the world. The grappling in one time, the MMA is the best in the world. Every discipline, you know, my team does a very good job in recruiting and signing the very best athletes on the planet. So there's no easy lunch. Yes, Kiamran is undefeated right now, but you know, who has he faced before, right? This is going to be his first big test. I think Kiamran fighting a very experienced veteran like Nong O. But you know, the bantamweight division is a bunch of killers. I think Kiamran has a lot of potential. I think Kiamran is a potential future champion as well. He's an absolute killer, but he's relatively untested. I think he's 21 or 22-0. Now begins the real test for Kiamran. From now on, now begins the real test. ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามคุณชาตรีเกี่ยวกับเรื่องของแฮกเกอร์ตี้ครับผมหลังจากที่ตัวแฮกเกอร์ตี้นั้นได้พลาดท่าแพ้ให้กับซูเปอร์เล็กไปทำให้เสียเข็มขัดไปนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตัวเจียมรันเองก็ยังมีการ call out ถึงตัวแฮกเกอร์ตี้ด้วยก็อยากจะถามครับว่าคิดว่าอนาคต
จะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าคุณชาตรีวางแผนอะไรไว้ให้กับตัวโจนาธานแฮกเกอร์ตี้หรือเปล่านะครับซึ่งคุณชาตรีครับตอบก่อนว่าการที่จะแพ้1 ครั้งเนี่ยไม่ได้ส่งผลที่ทำให้นักกีฬาคนนั้นดูแย่หรือว่าทำให้เป็นมลทินขนาดนั้นต่อตัวนักกีฬาคนหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างตัวโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เองเนี่ยเขาก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งใน pound for pound best striker in the world นะครับผมแต่ตัวของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยเคยเอาชนะตำนานมวยไทยอย่าง 3A ทั้งที่มีประสบการณ์การต่อสู้มาเพียงแค่ 13-14 ไฟท์เมื่อเทียบกับ 3A ที่มีประสบการณ์การต่อสู้มาถึง 300-400 ไฟท์เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแฮกเกอร์ตี้เนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยเขายังจะมีการที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองเสมอมี mindset ที่ดีหลังจากที่เขาแพ้ให้กับซูเปอร์เล็กไปเขาก็กลับไปทำการฝึกซ้อมทันทีแต่ว่าในแบนตัมเวทครับในแบนตัมเวทและในทุกๆดิวิชั่นของวันเรามีแต่นักกีฬาตัวท็อปทั้งนั้นมาอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับใครก็ตามที่อยากจะปีนบันไดขึ้นไปได้ง่ายขนาดนั้นถึงแม้ว่าตัวเคียมรันนั้นจะมีการพูดถึงว่าอยากจะได้ไฟต์ต่อยกับตัวโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับคุณชาตรีก็เชื่อว่าเคียมรันก็มี potential ครับแต่ว่ายังไม่ได้ถูกเทสยังไม่ได้ถูกทดสอบในวันศุกร์นี้ครับจะเป็นการทดสอบครั้งใหญ่ครั้งแรกของตัวเคียมรันนาบาติครับถึงแม้ว่าเขาจะมีสถิติการชนะ 22 และยังไม่เคยแพ้ใครตัวของเขาเองนั้นก็มี potential ครับที่จะเป็นแชมป์โลกได้แต่ว่าก็ไม่ใช่ง่ายแน่นอนครับผมเพราะว่าวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเรามีแต่การเซ็นนักกีฬาตัวท็อประดับโลกมาอยู่กับเราในทุกๆดิวิชั่นครับผม Okay and our last question we got Nick take it away Nick Thank you, Frank. Chatri, just quickly, have you got any update on this potential Tawanchai rematch with John DiBella? I know John DiBella wants it in Atlanta. I think you expressed some interest in that before. Have you? Yeah, is there any update? Tawanchai also says he wants to go up potentially, or his boss did. Yeah, no, we definitely want to do Tawanchai and DiBella too. It may happen in America. It may happen somewhere else. Qatar is also potential. Japan is also potential. We have a lot of different events we haven't announced yet, big events, and so we'll be announcing that in the coming weeks. But yeah, I'm most interested in Tawanchai versus DiBella a rematch. It was a very close fight, and I think both athletes are world champions in their own right, or the best of the best on the planet. And I think fans really want to see that fight. So I don't know yet. We just talked about my team last week, so I don't know exactly when it will be. Which country? But I think it'll be either Qatar, Japan, maybe the US. Yeah, it's still very much up in the air right now because we're juggling. As always, my team and I are juggling a million things right now. Yeah, we have some big news, exciting news coming out soon regarding our events, not just for the rest of this year, but for next year as well. We're already planning well out next year, 12 months out. We already have booked a bunch of different venues in different countries. So let's see what happens. Who knows? Maybe even Canada. ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามจาก Nick Atkins นะครับถามถึงโอกาสที่จะมีพระจันทร์ฉายเจอกับโจนาธานดิเบล่าภาค2นะครับซึ่งคุณชาตรีบอกว่าแน่นอนครับผมเขาสนใจในการที่จะจัดแมตช์นี้นะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ครับแต่ว่าตอนนี้แค่ยังไม่ชัวร์เฉยๆว่าจะจัดที่ประเทศอเมริกากาตาร์หรือประเทศญี่ปุ่นครับและในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านในช่วงอาทิตย์ต่อไปนี้นะครับผมจะมีการประกาศถึงศึกใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้พวกเราได้ฟังกันอีกด้วยในเรื่องของตัวพระจันทร์ฉายและโจนาธานดิเบล่าครับในไฟท์ที่ผ่านมาครับเป็นไฟท์ที่สูสีมากๆมีแฟนๆทั้งทั่วโลกนะครับชื่นชอบไฟนี้มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับแค่ว่าเราจะไปจัดที่ไหนที่ประเทศอะไรแค่นั้นเองครับผมไม่ว่าจะเป็นกาตาร์ญี่ปุ่นหรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมและคุณชาตรียังมีบอกครับผมว่าในช่วง12เดือนต่อจากนี้ไปทางทีมงานวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมีการทำงานอย่างหนักแล้วก็มีการจองสนามหลายๆที่ในหลายๆประเทศไปแล้วด้วยแล้วก็ไม่แน่ครับอาจจะเกิดไฟนี้ในที่ประเทศแคนาดาด้วยนะครับผมOkay, I think that wraps things up for our virtual press conference. Thank you so much, Kun Chatri, for joining our virtual press conference today. Thank you, Kap. Thank you.